tei chini vice chairman, chini Sri Madhu Bisini, chini Lokma Reang, chini working president ba attend tongmaliya. Japhula a meeting ni je alochona, abono chwng adino je alochona wngmani chwng siliya. Hai phano ang office o thangwi boni minor tubukha ebong borok bai salaikha. Aro chwng nukha je tabuk Lok Sabha 2024 ni bagwi, BLO bai baksano jogajog khai samung khainani nang tongo tabuk. Hingkhe aboni bagwi no ang tini meeting, jehetu district committee bo kwrwi kha, block committee bo kwrwi kha, hingkhe boni bagwi election no chwng porichalona khaina nangnai chini party. Boni bagwi ang nijeno udyog nawi thangwi SDM office o somosto materials collection khaikha. Buphuru bo jaga hearing wngnai, bwswk jora twi complaint ba voter list kanani ba delete khainani jora, abono submit khainani jora, abono ang thangwi nai dukha. Hingkhe boni bagwino ang meeting ma ringkha, as a Central Advisor Committee ni hisabe kebno rinani kwrwi kha ba, ang nijeno udyog nawi ringkha, ringwi tini khoroksa chwngno a samung tangnani bar khoroknwi ba khoroktham riwi ba agini kwcham ex president block ni borok working president tongo, ex president tongo, borokno phano samung khainani omo hai samung beri rohornani hinwi tini ang o meeting o ang nijino call ma khaikha. Hingkhe boni bagwino tini ni meeting belai kheno important, joto BLO rokno ang khobor, joto constituency ni BLO list tongo, Kolanpur, 28 Telamura, 29 Krishnapur, joto BLO rok, BLA rok chwng list rimani agi Bidhan Sabha election swkang. Hingkhe tabuk tam khainai, tam ma khainai himala chini party ni president ni authorize nawi borok BLA no appoint, teisa kwtal khai appointment ma khainai. Abo sab khainai himala tabuk chini president bo jodi dopha hinwi khlai tongo. Hai phano chongmani phaikha hwnkhe chwng kaisa chini bodol, Nirbachon Commission ni swikriti manjak rajnoitik bodol wng thangkha. Chwng tabuk chongmari o bo bataina nango. Hwnkhe chongmari o batai phuru o chini vote kwbang khe kwlainani nango. Jara Tipra Mothani bisingtwi vote kwbang kwlainani nango. Abo bahai khe kwlainai. Hwnkhe chini borok rok hwnkhe voter list o bumung tisanani bagwi kisa group rimani kok. 7 tariya din buphuru par wngwi thang abo saimanya wngwi thango. 7 tariya. Aboni bagwi to chwng kami kami o sorkari bhabe BLO, BLA, rajniti bodolni kok chonglai. Hwnkhe tabuk o jorao no chwng janjani bwsa eba kami amchai rogo jara chini se teibo siya tangwi chanai bongni bwsarok 18 bosor bai kaui tongkha, aborok bo borok siya. Borokno chwng jara chini BLA tongnai rokno naikolwi borokno voter list o bumung tisanani jora tabukno belai kheno nangkukmani jora. Aboni bagwi ani khajani jotto Bubagrani warriors rokno ang obono koinai. Chwng tamo TWF, tamo Tipra Motha, tamo YTF, tamo TDF, jottono o jorano chwng kisa ma rilainai. Tabuk belai kheno chini tangnani jora. Tai kisa hwnkhe no mai mara. Baksa to aro jodi bornai rok ai. Hwnkhe chwng abo bo nukhungo chanani bagwi chwng ani ui nari nari nango, ai ui nari nango. Hwnkhe aboni bising bising phano chwng o voter list o bumung tisanani no kisa biroto ma rilainai. Chwng kaham khlaiwi naikolwi chwng vote rinani phano le chini supporter tongphano voter list o chwng bumung kwrwi chwng chini hamjakmani bodol no chwng bahai khe thangwi vote rinai. Puila no nwng